Welcome back to my vlog. Ang naidi do Abir song shooting khaina phaijak do. Lachi tongkha borok bai kok sanani, khe chwng to sasta YouTuber bla. Borok ro shooting khai tongo, bong short film bo phaiya no hai ma tongo. Borok shooting khaibai kya? Bong tom tom borok. Borok train so shooting khaio. SPO, SPO. SPO. SPO, SPO. Oh, SPO. Hey, lachio, so guys. Ar khe chin dolok, koi ja to bai. Dahai bang to, dahai bang. Oh, daro SPO. Bini asol jai to tamo. Tomse ya. Borok taibo location nai khna. Oro shooting khaibai. Lachi mani, lachi mani. Hey, jirai. Lachi kok kok sana muchungya, guys. Tamo heng thaka. Borok location nai thaka khe ani obo vlog ya do. Haino kisa borok nugui, bokno nugui ang vlog khaima se. Khe bye.